Mayong buntag. Among agenda for today. So, at the moment, mag-breakfast na kami. May mga tumigta noodles. Mojo na siya ay main attraction din sa the Isle of Wight. By the way, guys, namin sa Isle of Wight sa akong anak. We'll spend like 3 days here. Kay summer break Manila. So, we'll just make lag-laan. Sorry. Hindi kay kong background no. Simbahan siya. So mag-breakfast kami, magtumig ta noodles. Kanya, mag-theme park ni Kumar. Then mag-dinner mi sa the kusina. Ang the kusina guys, ang iyahang tag-iya kay Pilipina sa Ate Christie. Taga Cebu po, paras na akong Bisaya. Kami ni Loki, si Eric, kay silingan binana mo sa among hometown. So nag-apat ni Dere. So kami may magkuyog niyang panihapon. Hopefully, si Mr. Stan kay magpakita para dili maguba ang mga plano. Ikirunta mo uwan. So kuyogin ni Ibuntin para di mo magminga. Hello! Kasi tawagan ni Nak? Chairlift. So, mo ni among view. Sakay ni chairlift padung sa Alum Bay. Awa kalo. Oy. Hello, oy. Tin. Oh, look at that view. Another hat. Yeah, that's why I took off mine. Look at that view. Kera man. So that is the needle. That one in there. Yeah, look at this. That's the needle. You actually have two options here. It's either we take the chairlift back or we walk up going to the station. But I'd rather take the chairlift though, because it might rain again. I mean, not rain, but drizzle. So yes, that's the view. So I'm making this video because this is Gio's first time for a chairlift. Yeah? Napadong taraog. Hindi ko matanaw. Kika Steve man, oy. May mura mag-anxiety ko magtan-aw nimo oy. Mura mahog na. Dili na mahulog oy. Tarong manikuan. Clip manig tarong. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Kastip man oy. So this is Alum Day. So going back to base, burning hunong pa siya. So stay put lang sa jud ta. So fun kay ang ride ganina. Pretty ka fun ang ride. Pila to? 23? 23 knots. 23 knots. Siya enjoy kay siya pero ako nagtakilid. Sagit-sagit ko, kasukaon ko maring tukar akong kabuhi. Pero enjoy kang insect. So, fast boat man ang mong gisakyan ganina. So, we rode on that yellow boat in there. Ang kana siyang blue, kay slow na siya. Pero we'll go around na siya dito sa the Needles. Kanang na lighthouse.
It was actually fun. Pero kay idara naman ta. Kasok ano lang ni sugod na po. Isugod na po. So mao to siya. After here kay mo to mig Black Gang Chine. It's a theme park. So siya ray mag-rides, ako magpa-beauty lang jud ko. So kuyugi mi ha para di mi magmingaw. Hello. Hi, nabiyaan mi sa mong bus ganina. Padung Black Gang. So karon 13:55 mo pa mi padung Black Gang. Supposedly atong 12:50 na bus. Kang Black Gang mag-close og 5 o'clock. So good luck. Good luck na lang nato, love. So, we're here. Naabot kami sa Black Gang Chine. Bahalag na biyaan bigyan na sa bus pero at last na abot na dyan me. Hey! Kuyugin mi sa salon. Kabuhion na sa daan ni Ron. Mag-rides. Pero ang usa, excited dili. Nakatuog ko sa bus. Nakatulog sa bus. Namundo og kusog kay mag roller coaster na me. Okay, bye-bye. Gang Chine. Wala pa mi ka-decide asa among ganahan first. Isuway. Pero honestly, di man ko mosakay. Mapa-beauty ra gyud ko. Si Buntin ra ang maag sakay-sakay kay motokar niya atong kabuhi. Ha dito ang kuan. Dira ka mag. Okay. So, mo ni yung first na sakyan. Uloy. Okay. It's not in there. At the back. Asa naman to siya? Asa naman to? Uy. Nawala na akong insect. Okay. So, sa tinuoray lang mga amegs, yayar dyan ko din yung dapit. Okay, tara, galinya na. Galinya ng insect, oh. Ito, ara. Pangulbaan, dyan ko permi, basta mag-ride-ride ni siya. Pero ang saan ka man, yung mamayang ganahan. Sige. Asa naman to? Tuara. Ay, Ginoo ko, Lord. Ikaw na kita bahala ni Buntin, Lord. Keep him safe always, Lord God, in Jesus' name. Sus, marusip. Okay. Tumakulma. Ay, Ginoo. Asa naman to kong anak, oy? Ako kita ni Buntin. Hala? Asa kang insect dapit?
Ay, tuara. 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 Uy, ginoo ko. Ay, panabangi. Uy, tuwa na, nagsugod na, Marusep. Hi, Lord Jesus. Lord, keep Jesus safe always, Lord God. Cover him with your precious blood for protection, Lord, in Jesus' name. Ay, ginoo ko. Ha? Sagit pudlang, para di ka kabuhion. Oo, ay. Tuara, ginsek ka. Kalmaha, oh. Ah, kalmaha, oy. Ay, tara. Babay pa. Garaay. Garaay. Ahoy there. Humana. Mana ba? Oh, mana. Ay, nahuman na. Ay, nahuman na rin taon. Can you guess which ride is next? Undecided pang insect. Ano naman ba? Mark was gonna go on that one. It's that. Human na. How was it? Okay ra? Kalma lagi kay ka. Asa sunod? You choose. Ay. Oh, kalma ra. Sa mangita taas na pudlain. Kana. Katumurag to imo tuyok. Wa pa ka nalipong na? Okay ra ka? O, diba? Siya ra gyud excited. Ang inahan. Yaya ra gyud ta diri napita. Magyaya ra jud ta no. Okay. So where is the queue? I think it's in here. Oh, it's not open yet. Oh, it's in here. It's in here. Huh? Gusto mo makapit.
You want to try first? Just making sure. Sure ka? So, na siya fitting before pwede makasakay. Sure, Juga Lab? Sige. Enjoy. Sige na, pangulbaan na pod. Asa na mag-insik dapit? Store pa dyan sa likod. Uy, ginuukop, marimar. So maghuwat na po diri ang yaya. Ay, ginoo ko. So today, it's drizzling on and off. Pero karong wala na taligsik. Hopefully, dili na siya mo taligsik para mas ma-enjoy ni Bunti niyang theme park. So ako, yaya ra jud ta diring dapita. Di ba? Pa-beauty ra gyud ang mother, dili pwede magsakay-sakay kay kabuhion ko basta mag-rides. So si Gio lang gyud. Support lang jud ko. Yeah. While mag-ride siya, mag-ampo lang jud ko. Moro siya na akong role, mag-ampo, safe lang gyud siya pirmi. Yung ang anxiety sa inahan, di jud malikayan. Uy. Nakuyugi ko ninyo guys, hindi ko magmingaw. O, to na, nagbagting na, oh. Padung na, magsugod ang ilang kwan. Padulong na. Oh, Lord Jesus. Ano, tarangin si kayo. Ay, kakita na ko. Ay, ginoo ko, Lord. Ay, turo. Ay! Puraga. Ay, so, ako'y nagsyagit. Ay! Ginoo ka! Ay. Wala. Ay, ginoo ko! Ay! Ay, wala. Ay, marusip. Ay, Lord Jesus. Hulo. Ay. Ay, ginoo ko. Ay, panabangi, Lord. Tabang. Oh. Asa naman ang insik? Uy. Ay, managi rin town. So, padong na human, guys. Mga amengga, nakadungog jud mo sa kong syagit. Ako dyan, nakulbaan, nagtanaw, bitaw. Ay, ginoo ko murag akong kabuhi. Mo ini tagak. Asa na yung taon to akong anak? Murag nasa likod. Hindi man ako makita diri nga side. Ay. Moro dyan na itong role. Yaya lang yun ta. Yaya. Ay, ginoo ko anong insika yun. Iguro siya mo support, no? Support lang siya din taon ta. Huwag asa sila malingaw. Kay summer break man karon. Mula nga, nagsuroy-suroy po taon ni. Pero kanang suroy nga, di na po kayo tagasto. Kaya dili ba ta dato. 10! Asa na to siya padung? Uy, ato ara. Kana lang siyang mga malingaw. Hindi po tantong gasto. Di ba?
Kanang sa makaya lang gyud taon sa bulsa. De arang insect. Mura ragwao. Asa ka? Ha? Again? Wa pa ka na? Wa pa ka na human? Wala mag-again na po siya, Lord. Emily, coming down the bridge with me. So, again na po rin kuno, again. Wag. Wa pa natagbaw. Asa naman to? May. O, tuwarang insi ko, pak. So, I'm doing again. Ay! Tuwara. Ay, Lord Jesus. Ay, Lord Jesus, ikaw na dyan tayo bahala ni Buntin, Lord. So this is the one, Moni. We're gonna try it next. This time, tripod na ko. And we'll see. Because I think dili ra kayo siya hadlock. Dili raman. I think So, dili ra kay hadlock. Pero, asa man ako ibuta akong bag pin? I don't think I can bring my bag up there. we can ask the member of staff. Wait lang. Let me figure out first. We can ask the member. Black Gang Beach. Diba? Mura dyan siyang tubig. Oh. Next is the maze. That place is definitely a scam. How sure are you? Oh. You lead the way, ha? 10% Make sure dili ta masaag kay maze ni. 10% sure. 10% sure ka. So, he is leading the way. Maze ni siya, guys. Oh, buot-buot no, tanawa. Wait for me. Oh, we are trapped. Maybe here. Maybe here. I. How about here? Huh? Is it the same? Same? It's the same. It's the same. Make sure. Same. I'm incredibly good at mazes. So where are we going now? Here? Mazes are trial and error. O, diba? Saag-saag. Here. Oh, where are you going? I think it's the same. Diba? Trust me, guys, I am an expert. Expert. Expert? Nga, we're always stuck. I think it's in here. Do you think so? Where are you? Diba? Gabut-buot na nisip. Oh, diba no? Lead. Try every route, man, good. Lead the way. Feeling nako. Oh. Cliff edge. No. Come here, Tin. Wala naman ko rin, no? Nearly there. Ah. Feeling nako expert na ko ron. Ay! Dili dai guys. Buot-buot. Balik sa agi. Tin, asa ka? Where are you?
Giodong! Gaw nauna naman tong insik dapit. Asa naman to siya? Cliff edge. Giodong! Tora ang kanahan ay. Hasa to? Tuara. Now this is the winning route right here. Audi ara. Mauni. Dili. Oh, definitely not here. So asa din ni mo balik? So asa padung? Padung dito, padung uli, asa man? There's none. Found it. Di ba? How many rounds of tuyok-tuyok? 0. 0. Yay! Ali nak. Ali sa diri. Diri sa ka. We conquered the base. Next is the cowboy nga area. Kay ganahan siya mag cowboy town. Kay ganahan siya mag bang bang. So atong adtoon So, para sa cowboy pusil. town. You see? That is Okay. the selling attraction. We The go here, guns. we get gun, bang bang America. Come on, Don't mention anything. anything what? Come on. Huh? So, cowboy town. Grandpa. Ikaw, maru siya ng binuangan yung tatay. Can you hear that? Banjo. Diba? Umulan, bumagyo. Suroy gihapon. Oh. Yeah. Buffalo Station. So welcome to Cowboy Town. The National Bank. Og sarihan. Manulis raman di ay. Di lang jud ta diha. Ay. There he is. Underwater Kingdom. Yun ako, dili ni underwater na underwater. Of course not. It's just pure imagination. Well, limited ang imagination. Enjoying childhood memories. Enjoying childhood memories.
Sa kanina memory. Underwater. Imagine na lang ako Ariel. Huh? Wow. Under the sea. Ay, si Nemo. So this is the view from the theme park. Kaya ang theme park na siya sa cliff. We could have had a better view if Mr. Sun was out. It's so nice though.